Фермерсене аталанма пулӑшас ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвас тӗллевпе кӑҫал «Агростартап» проект пуҫарнӑ. Пирӗн республикӑран унта хутшӑнса грант илес тесе ал-тӑватӑ ҫын заявка панӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 24-шӗ субсиди илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсенчен пӗринпе Муркаш районӗнчи Владимир Федоров фермерпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Владимир Федоров фермер ӗҫне виҫӗ ҫул каялла пуҫӑннӑ. Унччен юристра тӑрӑшнӑ вӑл. Чунӗ яла туртнипе хӑйӗн хуҫалӑхне аталантарма шут тытнӑ. Пӗрремӗш ҫул ултӑ гектар урпа акнӑ. Тухӑҫран лайӑх тупӑш илни малалла ӗҫлеме хавхалантарнӑ. Кӑҫал 45 гектар ҫинче урпа кашласа ларать. Ҫуркунне 15 пин тонна вӑрлӑх акнӑ. Тупӑш илессе шанатпӑр. Кӑҫал ҫанталӑкӗ пачӗ, культурӑсем аталанса пырчӗҫ. Ҫавӑн каласа хӑварас килет, 30 центнер яхӑн пуласса шанатӑп ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫанталӑк типӗрех пулчӗ ӗнтӗ, но типӗ ҫанталӑк пулнӑ май та ҫавах тупӑш 25 центнертен кая пулмарӗ. Унччен тырра юнашар хуҫалӑхри комбайнпа вырнӑ пулсан, халӗ хӑватлӑ техника хӑйӗн те пур. Владимир ӑна кредитсӑрах илме вӑй ҫитернӗ. Сӑмах май, пӗрремӗш тухӑҫа кӗлете кӗртме ӗлкӗрнӗ. Анчах ҫумӑра пула ӗҫ чарӑннӑ. Ку тырӑ типӗтсе упрамалли склада нумаях пулмасть туса лартнӑ. Ҫакна валли Владимир пӗр миллиона яхӑн тенкӗ хывнӑ. Малашне пахча ҫимӗҫ хӗл каҫармалли вырӑнсем тӑвасшӑн кунта. Трактор та туяннӑ. Утӑм хыҫҫӑн утӑм туса тӗллевӗсене пурнӑҫлать ҫамрӑк. Шутланӑ ӗҫе тытса малалла аталантарса пымалла. Ӗмӗтсем пулсассӑн ҫавна пурнӑҫласа пымалла. Пӑрахмалла мар, пӗрре пуҫланӑ ӗҫе пӑрахмалла мар. Малалла аталанса ӗҫлес желанипе ӗҫлемелле. Ӗҫлесен пулатех. Фермер кӑҫал пӗрремӗш хут купӑста лартнӑ. Хальлӗхе ӑна пӗр гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Ун умӗн вӑл семинарсене хутшӑннӑ, пӗлӗвне ӳстернӗ. Купӑста тухӑҫӗпе ҫӗр ӗҫченӗ кӑмӑллӑ. Пуҫӗсем виҫӗ-тӑватӑ кило таран пулнӑ. Элитӑллӑ сортсене лартнӑ кунта. Крауткайзер, Универс. Вӗсем ҫирӗп, ҫуркуннеччен аван упранаҫҫӗ. Поздний сортсем те, средний сортсем те, ранний сортсем те пулсан ӗнтӗ ранний сортсене пуҫтарса илсе тухӑҫне реализовать тунӑ ӗнтӗ. Ытти поздний сортсене пуҫтарса илмелли вӑхӑтсем ҫитсе пыраҫҫӗ. Тепӗр ҫулла площадьсене акса купса синтерес площадьсене виҫ-тӑватӑ гектар таран шухӑшсем пур. Ҫав енпе тоже ӗҫлесе аталанса пырас кӑмӑлсем пур малалла та. Ҫӗрулмине вара виҫҫӗмӗш ҫул ӳстерет. Голландский, Эволюшн сортсем питӗ шултра пулаҫҫӗ. Ҫеҫки халӗ те сип-симӗссипех. Апла иккӗмӗш ҫӑкӑр татах ӳсӗ-ха. Малашне вӑл ҫӗрулми ҫитӗнтересси ҫине пусӑм тӑвасшӑн. Владимир Агростартап проекта хутшӑнса грант выляса илнӗ. 2 миллион ҫурӑ ытла субсидие тивӗҫнӗ. Унпа вӑл трактор, культиватор тата ҫӗрулми кӑлармалли агрегат туянас тӗллевлӗ. Пӗрмӗш ҫулсенче сахалтарах акнӑччӗ. Пӗрмӗш ҫул пӗр гектар, пӗлтӗр икӗ гектар пулнӑ, кӑҫал тӑватӑ гектар. Паллах, ҫав агростартап программи бизнес-планпа ӗҫлес малашлӑхпа тӑрӑх тепӗр ҫул пилӗк гектар акатпӑр ӗнтӗ. Пилӗкмӗш ҫул ӗҫленӗ май 12 гектара ҫитерес шухӑшсем. Паянхи куна мал ӗмӗтлӗ фермер 100 ытла гектар ҫӗрпе усӑ курать. Ку пуҫламӑш кӑна-ха. Вӑл тӗрлӗ культура туса илессипе ӗҫлени ахальтен мар. Тӑпра пахалӑхне ан ҫухаттӑр, пулӑхлантӑр тесе агротехникӑна пӑхӑнать. Кӑҫал урпа лартнӑ вырӑнта тепӗр ҫулне ҫӗрулми лартатпӑр, ҫӗрулми лартнӑ вырӑнне тыр-пул акатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫӗре улӑштарса тӑрнӑ май тӗрлӗ чир-чӗрсем аталанса пымаҫҫӗ. И кашни культура хӑйне май питани парса тӑнӑ. Паллах, вот кӑҫал рапс акса хӑварнӑ, курӑксем те пур ӗнтӗ. Хӑйне май тепӗр культурӑсем те ҫӗре апатлантарса питани парса параҫҫӗ. И пулас культура аталанса лайӑх апат илсе аталанса пырать. Агростартап проектпа укҫа тивӗҫнисен халӗ яваплӑ тапхӑр. Вӗсен субсидипе вунсакӑр уйӑхра усӑ курмалла. Унпа выльӑх-чӗрлӗх, тӗрлӗ хатӗр, техника, вӑрлӑх туянма юрать тата управӑшсем тӑвас е вӗсене юсас ӗҫре усӑ курма ирӗк пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.